Амаль усе мерапрыемствы Дня горада адбыліся ў парку культуры і адпачынку. На яго цэнтральнай алеі ўпершыню разгарнуўся чытаючы бульвар. Сёлета яго прысвяцілі 75-годдзю Вялікай перамогі. Сустрэча з пісьменнікамі Беларусі, майстар-класы, конкурсы, шэраг выстаў, фотазоны – усё пра падзеі вайны. Тема очень важная и нужная, на мой взгляд, в это время. И не зря мы его решили назвать символично «Жить и помнить». Очень часто тема вообще войны связана с горем, трагедией, это естественно и это понятно, но мы вынесли на первое место именно слово «жить». Нам надо действительно жить и продолжать жить, и самое главное – помнить. Без памяти нет будущего. На стаянцы, што за тэатрам эстрады, адбылася міні-выстава рэтра-аўтамабіляў. У Дзмітрыя Салянікава каля 20 падобных машын рознага ўзросту. Менавіта гэта трапіла да яго паўгода таму. Версия очень интересная этой машины, скажем так, с привкусом достижений народного хозяйства. То есть сам автомобиль собой представляет ГАЗ-67 версия «Б», но в послевоенный период она уже была приспособлена для нужд народного хозяйства, поэтому сделана уже грузовым вариантом и чем-то напоминает знаменитый автомобиль «Полуторка». Пра ГАЗ-69 Віталь Кукін марыў яшчэ з дзяцінства і толькі 4 гады таму змог набыць, вельмі доўга шукаў. Машина была куплена, приобретена мной именно в таком виде, как она есть. Старый хозяин о ней хорошо заботился, я только так кое-какие мелочи буквально подновил, подделал, где-то что-то оцинковал, где-то каких-то пару винтиков оригинальных докрутил. Вот, наслаждаюсь, езжу везде по выставкам, по ретро-мероприятиям. А на галоўнай сцэне парка культуры і адпачынку выступілі лепшыя калектывы Брэшчыны. Асноўная тэматыка канцэрта – памяць пра Вялікую Айчынную вайну і ў гонар вызвалення Брэста. Хоть мне 20.